Pensamiento y oración del día. Enamorémonos primero de Dios. Oh, el amor es tan bello, es tan maravilloso. Muchas veces hablamos de que nos hemos enamorado o que estamos enamorados. Maravilloso es el amor. Es una de las cosas más grandes que Dios nos ha dado la oportunidad de sentir. El sentimiento del amor, el sentimiento de lo que es nuestros corazones palpitar. Bello es el amor, bello. Mateo capítulo 6, versículo 33 dice: Mas buscad primeramente el reino de Dios y su justicia. Todas estas cosas os será añadida. Hablamos tanto del amor, vivimos enamorados, pero del que ha producido, lo cual es el amor, es nuestro Dios, y a Él es el primero que debemos amar. Seamos inteligentes. Cuando amemos como nosotros amamos a Dios, es importante a quien nosotros amamos también primero ame a Dios. Ese es el único amor en el cual nosotros no sentimos celos. Todo lo contrario, cuando conseguimos la pareja que ama a Dios, entendemos que es una excelente pareja. No vivamos en yugo desigual. No vivamos en un mundo donde otros están amando cosas del mundo. Porque cuando esto sucede, viene el pecado carnal y muchos otros pecados de los cuales después no podremos tener el control. Aprendamos a vivir primero amando a Dios. Si amamos a Dios sobre todas las cosas, nos daremos cuenta de que Dios no permitirá que llegue a nuestras vidas el verdadero amor. Y si todavía quien ha llegado a tu vida y tú entiendes que es tu amor, pero que todavía no entiende él que primero debe amar a Dios, pues nuestro mayor trabajo de enseñarle la palabra de Dios y por qué primero se debe amar a Dios sobre todas las cosas. Aprendamos que Dios es el único que todo lo puede y en Él confiamos. Oremos. Amantísimo Dios Todopoderoso, vivo enamorado de la vida, pero vivo enamorado de ti ante todas las cosas. Que aunque hoy o mañana pueda estar solo, nunca lo estaré porque te tengo a ti y tú nunca me abandonarás. Gracias, Señor, porque siempre has estado a mi lado. Primero debo amarte. Primero debo entender que tú eres el Todopoderoso y tú eres el que todo lo puede. En ti pongo toda mi confianza, Señor, porque tú me enderezarás todas las sendas que no estén rectas. Señor, en ti confío en que tú transformarás mi vida y transformará la vida de mi familia, la vida de mi esposa, la vida de todos nuestros seres queridos y todos, cada uno. Todos nos unimos a amarte a ti, Señor, porque tú eres el Rey Todopoderoso y el que todo lo puede. Bendito sea tu nombre. Dios le bendiga a todos. Todo este amor maravilloso es gracias a Jesucristo, nuestro Rey Salvador. Y el pueblo de Dios dice: Amén.